аҥарын хамсанан турар роботтар Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүмердээх оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Саша Иванов уонна Максим Николаев бастакы үлэлэрэ буолар. Уолаттартан Максим программатын туруорааччы, онтон Саша роботы таҥан таһаарар. Движение по черной линии диэн баран бастаан программируйдугун манныга манныга барабыт манна запускалыыбыт буруоба туһунан көрөн баран дальше линиянан барыахтаах. Онтон нөҥүө хоско киирдэххэ оҕолор физика сокуонугар олоҕуран араас уопуттары оҥороллор. Бу звуковой генератор, бу приборга сигнал ыытар, переменный ток синусоида бу көстөр. Ону того диодунан ыыттаххына ол тугун сигналын аҥаарын быһан кэбиһэр үөһэ өттүн. Аллараа өттүнэн барар. Ол тугу көрдөрөр? Диод односторонняя проводимостаан биллэрэр. Кванториум диэн ааттаммыт оҕо технопарката эбии үөрэхтээһин саҥа көрүҥэ буолар. Манна үөрэнээччилэр үс араас хайысханан дьарыктаныахтара. Манна бэйэлэрэ проект оҥороллор. Бу проектары «Шаг будущего» уонна Junior Skills программаҕа бэлэмнэнэн кыттаннар быйыл антон ситиһиилээхпит диэххэ сөп. Ити улахан ситиһиилэрбит. Онтон бу технопарк үлэтинэн биһиги быйыл проектный деятельноһынан улаханнык үлэлээри сылдьабыт. 1965 сыллаахха СССР народнай учуутала Михаил Алексеев көҕүлээһининэн Үөһээ Бүлүү улууһугар республикаҕа аан бастакы физико-математическай кылаастар аһыллыбыттара. Ол аата Бүлүү бөлөххө киин буолар технопарка аһыллыбыта, Михаил Андреевич уурбут олуктара салҕанан иһэллэрэ көстөр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.